Pom tab los ib kob nag tag es tsam no rov tshav ntuj es kuv mob taub hau heev li lawm. Mob taub hau tiag tiag li lawm. Lam tuaj ua teb xwb ho me rau tes rau taw mas twb tsis pub los av li. Hais nej ntag los tsis hais dab tsi. Hmoob Nyab Laj ua teb. Lawv sab teb chaws no mas qhuav tiag tiag li os lawv. Lawv ib sab teb chaws no mas tsis muaj liaj ntau na, muaj liaj tsawg tsawg xwb. Kuv li kuv twb tsis ua kuv tsis ntiav xwb os, tab sis mas hnub no ces kuv tus niam laus ntawd muaj mob mob ne yom. Nws tus ntxhais hlob ces lawv tseem tam sim no nws tseem nyob nram Hav Nawm thiab. Ho nws tus txiv uas yog kuv tus txiv laus ces niaj hnub mus lim ntshav mus lim raus nyob rau tom Viam Viam uas Nyiaj Loj ntawd thiab. Ces muab hais los txog ces nws ib leeg xwb yom. Ces cov no yog Hmoob ntseeg thiab ces lawv tuaj pab xwb nawb. Ho kuv tus niam laus peb ces peb tuaj pab nws txhua xyoo li, xyoo no thiab ces peb twb tuaj yog ob xyoo lawm. Tus uas luaj luaj yog tus niam laus uas peb tuaj nrog nws ua teb os. Seb, tus ua teb rau oom thiab. Los av tag, tsam no ces kuv twb yuav mus tsev na. Twb 1 moos 49 lawm, ib me ntsis 3 moos tej ntawd xwb ces kuv pais lawm na. Tab sis mas txog 3 moos ces tej zaum 3 moos ces peb ua tag thiab. Rau qhov tias kuv twb tsis yog Hmoob Dawb ces tsim nyog kuv tsis txhob hais lus Hmoob Dawb, rau qhov hais lus Hmoob Dawb xu siab dhau lawm. Tab sis mas zoo ua li xav xav kawm lus thiab tag lawm. Tag kis hnub no, hnub no yog pes tsawg lawm ne, xiab pes tsawg lawm. Tag kis peb tuaj npaj tuaj hais kwv txhiaj nyob rau Nyiaj Loj. Tseem tsis tau hais kwv txhiaj los tuaj, yog leej twg pom kuv qhov video ces tag kis peb tuaj ua si Nyiaj Loj na. Kuv rau rau kuv tus niam laus cog. Chev thiab noob nplej tib si. Kuv rau thiab tsis nws tseem mus khawb ntsug puag nram hauv, tsis pom li os. Coob coob heev lawm, coob coob kawg nkaus li thiab. Lub caij no ces Hmoob Nplog twb rob rob nroj thiab twb nthua nthua nplej, nplej twb luaj, nplej twb yuav txij pob hauv caug ne os. Tab sis peb sab Nyab Laj no ces lawv haj tseem cog nplej tag zog, lawv tab tom cog cog nplej heev na. Mob tab sis mas yog nyob ib nyuag pliag ces zoo zog. Nyiaj Loj ua lawm, zoo nkauj kawg, tab sis nws muaj ntsis ab ab au na. Lawv hais tias, lawv hais kuv hais tias, muaj ib tug niam laus hais kuv tias, Me Naiv, koj es dawb dawb cuag nkaus tus maum npua ko xwb. Twb dawb dawb tab sis tseem hais tias cuag npua na yom. Es koj yuav ua cas mus ua teb os? No kuv hais rau nws tias kuv tsis ua, kuv mus ntiav neeg ua xwb nawb. Ces hnub no kuv mus nrog kuv tus niam laus lawv ua ces kuv mob taub hau. Tsam no xwb ces twb mob taub hau lawm. Los, kuv tus niam laus los lawm, mus rau nplej. Nej saib kuv rau nplej os. Kuv ces Hmoob Nyab Laj tab tom cog nplej na. Hmoob Pav Hu, Hmoob Naj xwb os.